Hai bayar norok kaham na tong bayang kha kau norok joto kaham na hina ang ba kaham na kai taisa norok ba kok thai thani salan bai ma phaika sat Devit murasing tabu Agartalan jimi Delhi porjonto hamui thangnai saka Tripura ta Bangladesh rong no action laje ko Bangladesh ni borok phai bangai tong phaika obono ta boru khalai jaigya ko angkai ta ingera ta tiparan biman tabu maya ko omono tiyo no sat Devit murasing Agartalan jimi hamui thangnai saka Delhi porjonto Engkai omono onek kha khamjana ko oino jaga hingkai Bangladesh ni borok no rukhalai jai tongo engkai tabuk bo Tripura hingkai action laja ko onek kha khamjana kok obono bini khukte khane naidi Jottono phone kaham khana lenglak masal Sunday June 8 tarik haifano lenglak masal fano fainai July talni ang Delhi wo Tiprasa Accord ni implementation tei illegal migration Tripura je bari wi tongmani abno ka solaina bagai tei greater Tripuraland demand maya sakchini salvation ya aboni je demand demand no tui tei chini lokalo alada 2026 ni delimitation no Bidhan Sabha Donpur Kakrabon area no tui nai katalesti seat khainani demand no tui nai tei je Delhi o himui thana himani abono tui nai kisa kok chablai nai aboni bagai lenglak ma salfano jotani khasuksa chini Tripura motha YTF TWF tei joto adong song warrior song no kobokjao khana duita jorao Potisari guest house duita jorao Potisari guest house phaiei kok kisa salainai kok chaplainai final kok kaisa decision na lainai aboni bagai jottono phaina bagai kobokjao karon chini bwskang je program surno teinai tei bwskang je administration rok no ang kring ke baike challainai abono teinai जों kaisa discussion ma khailani o discussion no bishesh kai Mirzaga thele Rajapur ni jotto warriors song no phaina bagai kobokjao lenglak ma salfano tei jottono no hambai khabai khukbai tei baisa chobani chibai khana malai lainai tei o je event o kisa importance mar lainai chini je local area ni jara leader tongnai rok tambang himale ang jodi je kunong thangkang ke norong area no manai kani khainai borok no lukur no sang kok rujak tongma ba chukthum chugya thang an bagai kisa kobokjao khana importantly kisa faile khangke chanai karon o je event abo kotorma kaisa event na thang tongo kaisa historical te kaisa belai kena abo laite saya gabor bagai no o event no tini chung seriously khana discussion ma khailini hambai bobagra ayoglok thong chini Tiprasa thansa tongthong tei chini ha daktini yok sama sal thong hambai